baah fim caux dau, maeqv daaih ziemx jienv. Yie dangh giux orv mbungv fai. Naaiv yie mbuo yiem สันติภาพ norm jiu-baang. Gorngv mienh muoz-doic, jiu-baang doic daaih naaiv, daaih duqv nyanc ndaangc caux dau. Naaiv pai gorngv baac mv maaih loh, laangz zaangc mienh muoz pai. Liuz zuqc mingh huaav ziqc zorng loh, go nyei. Ziemx jienv, wuov ndiev bun dorn wuov dau, mv jiex bun aqv, ndaangc fim. Yie daaih fatv buoz-ziex dangh dau. Ni dau. Dangh fim aeqv, daaih ziemx jienv aqv.